Rinoplasti ameliyatı için başvuran hastalarda nefes alma problemlerine ek olarak horlama problemleri de sık görülmekte. Bu hastalarda özellikle gece uyku kaliteleri ciddi anlamda düşmekte. Hasta yakınları, özellikle eşler, aynı odayı genellikle paylaşamamakta ve bu hastalar genellikle farklı odalarda uyumak zorunda kalmakta. Dolayısıyla hastanın hayat konforunu ciddi anlamda düşürmekte. Dolayısıyla doğal olarak hasta bize sormakta. Ben eğer bu burun ameliyatım olursam horlamam geçecek mi? Horlamaya yol açan sebeplere baktığımızda genellikle yumuşak damak veya boğazımızın arka duvarından kaynaklı olduğunu görmekteyiz. Maalesef burun kaynaklı problemler bu horlamayı ortadan kaldırmamakta. Tabii ki eğer ciddi bir nefes alma probleminiz varsa bu horlama sürecinizi tetikler ve agrave eder. Birazcık daha böyle ön plana çıkarır. Ama burun ameliyatından sonra horlama geçmesi gibi bir durum her zaman söz konusu olmayabilir. Hazır bu konuya değinmişken bir yanlış anlaşılmadan da biraz bahsetmek istiyorum. O da burun etleri. Hani bir sürü hasta kafasında şöyle kalıyor. Benim burun etlerim büyümüş, o yüzden horluyorum. Aslında onda şöyle bir durum var. O burun etleriyle geniz etlerini karıştırıyorlar muhtemelen. Şimdi şöyle söyleyeyim, o geniz eti büyümeleri genellikle çocukluk çağında gördüğümüz bir durum. Erişkinlerde öyle bir durum genellikle söz konusu olmamakta. Burun etlerin büyümesi genellikle nefes almanızı bozmakta ama horlamaya yol açmamakta.